Nyob zoo os ib tsoom phooj ywg txhua txhua leej txhua tus, zoo siab hnub no peb tau rov qab los mus sib ntsib dua. Vam thiab cia siab hais tias sawv daws puav leej ntsib thiab tau txais txoj kev noj qab nyob zoo li txhua txhua hnub thiab. Es nyob rau lub sij hawm no kuv thov los mus hais ob peb lo lus rau kuv cov phooj ywg, cov niam cov txiv txhua txhua leej txhua tus. Vim hais tias tau ob peb hnub dhau los mus no, muaj nej ib txhia phooj ywg nej sau ntaub sau ntawv tuaj mus rau kuv hais tias kuv cov dab neeg yog hais tias kuv tham li no xwb, ces yuav ua rau nej tsis xav mloog tsis lom zem, es nej yuav tsis pab txhawb nqa kuv lawm. Yog li ntawd thov nej ho zam lub txim pub rau kuv ntau ntau thiab. Nyob li kuv cov dab neeg ces kuv tsuas tham raws li peb ua neej nyob xwb. Peb ua tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, luag tej laus ib txwm piv txoj lus hais tias peb tawm tsaug tsis pom tom ntej, tsis pom hais tias peb lub neej yuav zoo li cas peb txoj hmoo ne nyob rau tom ntej, puas yuav muaj txoj kev zoo nkag los mus rau yus thiab. Es yog li ntawd kuv txoj kev tham dab neeg thiab txoj kev peb ua neej ces yeej zoo mus raws tib yam nkaus xwb. Muaj tej nkawm niam txiv los yog tej nkawm nkauj nraug mas yeej sib sib hlub kawg nkaus li, tiam sis txog thaum kawg ho sib nrauj sib tso sib cais. Tej nkawm nkauj nraug sib sib hlub twb yuav sib yuav, los txog thaum kawg tseem muaj teeb meem los mus cuam tshuam ua rau tsis sib tau thiab. Yog li ntawd, txawm hais tias kuv yuav muab tham tau zoo li cas los thov nej cov phooj ywg cov niam cov txiv txhua txhua leej txhua tus, nej sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv, es thov sawv daws ho txhob tawm thiab pab txhawb nqa kuv, vim hais tias nej yeej yog kuv ib co phooj ywg uas zoo tshaj plaws, yeej ib txwm pab txhawb nqa kuv ua ntu zus los mus txog rau niaj hnub tam sim no lawm. Yog li ntawd kuv kuj tsis xav kom nej tawm thiab. Es yog li no txij hnub no lawm yav tod kuv mam li ho txhim kho dua. Txawm hais tias tham tsis yog qhov twg los nej cov phooj ywg, nej kuj sau ntaub sau ntawv tuaj mus qhia rau kuv hais tias tshuav qhov no tsis zoo, es kom kuv ho pab txhim kho rau, kom tau rau peb sawv daws mloog tsim kev lom zem laug caij nyoog nyob rau saum huab cua no thiab. Es yog li ntawd vam thiab cia siab hais tias nej yuav pab txhawb nqa kuv ua ntu zus lawm yav tom ntej. Peb rov qab los mus sib ntsib nyob rau hnub no, ces kuv kuj rov qab los mus npaj npaj tau zaj dab neeg huab tais Lis Xwm coj los mus tham ua ntu txuas ntxiv rau peb sawv daws tau mloog tsim kev lom zem dua. Txawm ho yog yuav muab tham tau li cas los vam thiab cia siab hais tias yuav tsim tau txoj kev lom zem tsis ntau los tsawg rau peb sawv daws tau mloog lawm. Es thaum nej sawv daws mloog tag thov sawv daws ho txhob muab ntaus nqi dab tsi thiab. Yog li no los mus yaum thiab coj caw tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nkauj muam phooj ywg txhua txhua leej txhua tus ho los nrog kuv mloog nyob li ntu ntawm no thaum pib mus txog thaum xaus thiab seb kuv ho yuav muab tham tau muaj txoj kev lom zem zoo mloog, txawv thiab txaus ntshai mus zoo li cas. Es caw peb sawv daws los mus mloog lom zem ua ke li tom ntej no. Nyob rau thaum huab tais nplua nuj, nws coj nws tus niam loj thiab tus niam nrab, lawv mus saib nyob rau puag tim tus niam poj saub tag, es lawv rov qab los mus rau puag tim tuam tsev loj tim no, ua rau huab tais nplua nuj nyuaj nyuaj siab. Txog rau qhov tus niam poj saub tau saib huab tais nplua nuj tus niam yau uas yog Npauj Nyiag ntawd hais tias, nyob rau tom ntej yog hais tias huab tais nplua nuj nws tseem tsis muab nws tus niam yau coj mus nrauj zoo thiab, ces yuav ua rau huab tais nplua nuj lub vaj loog ntsib teeb meem. Tiam sis huab tais nplua nuj nws yeej tsis ntseeg hais tias xyov puas muaj tseeb ib yam li tus niam poj saub hais. Thaum lawv rov qab los mus ti nkaus rau puag tim tuam tsev loj tim no lawm, tus niam loj thiab tus niam nrab thiaj li tau hais rau huab tais nplua nuj hais tias, huab tais, yog koj tseem tsis muab koj tus niam yau ntiab tawm mus nrauj zoo ib yam li tus niam poj saub hais thiab, nyob rau tom ntej koj lub vaj loog no kawg ntsib teeb meem xwb. Yog hais tias thaum twg muaj teeb meem lawm, es koj yuav daws li cas mas? Huab tais nplua nuj ces zoo nkaus li nws twb tsis nco qab teb nws tus niam loj thiab tus niam nrab li. Huab tais nplua nuj cia li taug kev mus rau pem tom nws tus niam yau uas yog Npauj Nyiag chav lawm xwb. Thaum huab tais nplua nuj mus txog rau tod, Npauj Nyiag tab tom zaum xaws ib co khaub ncaws npaj nyob rau thaum nws los mus yug me nyuam es thiaj li tau qhwv. Huab tais nplua nuj los mus txog nws ntsia ntsia los mus rau Npauj Nyiag es thiaj li hais tias, koj niam, koj ua dab tsi mas? Npauj Nyiag thiaj li hais tias, koj twb pom ne, kuv xaws khaub ncaws xwb los mas. Huab tais nplua nuj cia li los mus khawm kiag Npauj Nyiag ruaj ruaj tas zog rau nws xub ntiag. Npauj Nyiag thiaj li hais tias, huab tais, koj ua dab tsi li no mas? Nyob tsam ntsis muaj neeg los mus pom na. Thaum no ces huab tais thiaj li hais rau Npauj Nyiag hais tias, koj niam, tsis muaj dab tsi os. Thaum no huab tais nplua nuj mam li tso plhuav Npauj Nyiag es thiaj li hais tias, kav tsij rau rau siab xaws nawb. Thaum hais li no, ces ua cas tam sim ntawd huab tais nplua nuj tus muam ntxawm uas yog muaj 10 tawm lub xyoo nrog huab tais nplua nuj nyob, Nws ncawg ncawg npauj nyiag tas zog. Txawm hais tias huab tais nplua nuj muaj peb tug poj niam li ntawd, es tus niam loj thiab tus niam nrab nkawd dub dub muag, tus muam ntxawm tsis tshua nyiam thiab tsis tshua ncawg los npauj nyiag nws yog ib tug neeg siab dawb siab zoo. Txawm hais tias npauj nyiag nws yuav ntxub huab tais nplua nuj es tsis nyiam huab tais nplua nuj los nws yuav tau ua zoo thiab hais zoo rau cov niam txiv laj mej pej xeem nrog rau cov tub rog thiab huab tais nplua nuj cov neeg nyob rau hauv vaj loog, es thiaj li ua rau txhua leej txhua tus ncawg ncawg thiab nyiam nyiam npauj nyiag kawg nkaus li. Thaum tus muam ntxawm los mus tshwm plaws, ces nws thiaj li hais tias, Thov txim thiab os, twb yog hais tias kuv los mus yaum nyab, es wb mus ncig ua si nyob rau pem tom kiab khw xwb. Huab tais nplua nuj thiaj li hais tias, Muam ntxawm, koj tawm mus nyob rau sab nraud, nyab wb sib tham tag tso, es koj mam li rov qab los mus tos nyab neb mus ncig ua si nawb. Ces tus muam ntxawm thiaj li tawm mus rau sab nraud lawm. Thaum no npauj nyiag thiaj li hais tias, Huab tais, yog koj muaj dab tsi nrog kuv tham ua cas koj ho ntiab muam ntxawm li ntawd mas? Huab tais nplua nuj thiaj li hais tias, Tsis muaj dab tsi os, twb yog hais tias nyuaj nyuaj siab es xav los mus nrog koj nyob ib pliag xwb, tsis muaj dab tsi. Thaum huab tais nplua nuj hais li no, ces npauj nyiag thiaj li hais tias, Yog koj tsis muaj dab tsi ces kuv tawm mus nrog muam ntxawm wb mus ncig ua si lawm nawb. Huab tais nplua nuj thiaj li hais tias, Ua li ntawd los mas koj niam. Thaum no npauj nyiag thiaj li tawm kiag mus rau sab nraud, tus muam ntxawm kuj tseem nyob rau sab nraud tos npauj nyiag thiab. Ces nkawd thiaj li txawm ua ke mus ua si nyob rau pem tom tej kiab tej khw mus ncig nyob rau tod lawm. Ces txawm nyob los mus tau tsis ntev tom qab no, thaum uas yog npauj nyiag thiab tus niam loj niam nrab lawm twb txog txog caij yuav los mus so lawm. Nyob rau thaum ntawd ces muaj ib hmo, huab tais nplua nuj thiaj li tau hu tag nrho cov laus neeg thiab cov thawj tub rog los mus sib sab laj thiab sib tham seb yuav ua li cas rau tus niam yau uas yog npauj nyiag ntawd. Ces thaum cov laus neeg thiab cov thawj tub rog los mus txhij tag nyob rau hauv huab tais nplua nuj chav sab laj lawm, huab tais nplua nuj thiaj li tau hais rau cov laus neeg thiab nrog rau cov thawj tub rog hais tias, Nyob rau hmo no, kuv hu tag nrho nej sawv daws los, peb yuav tau sib sab laj thiab sib tham seb yuav ua li cas. Cov thawj tub rog thiab cov laus neeg thiaj li hais tias, Huab tais, yog muaj dab tsi ces kav tsij tham xwb los mas, seb peb puas yuav pab tau. Thaum no huab tais nplua nuj nws thiaj li hais tias, Thov txim ntau ntau thiab, nyob rau ob peb lub hlis dhau los mus ntawd, kuv tau coj niam loj thiab niam nrab nkawd mus saib nyob rau pog tim niam poj saub. Niam poj saub tau hais rau kuv hais tias, nyob rau ntawm niam loj thiab niam nrab nkawd ob tug me nyuam thaum yug los mus mas yuav yog ob tug me nyuam muaj peev xwm thiab tshaj lij heev, los mus tuav tswj tau kuv lub vaj loog ntawm no. Ho nyob rau ntawm kuv tus niam yau, nws tus me nyuam mas yog yug tau los mas yuav yog ib tug neeg uas txhoj puab thiab tsim teeb meem, yuav ua rau cov niam txiv laj mej pej xeem nyob rau hauv no ploj tuag. Es niam poj saub thiaj li tau hais rau kuv hais tias kom kuv cia li muab kuv tus niam yau no coj mus nrauj zoo kom deb li deb tau, tsis pub nws mus rau lwm lub vaj loog thiab los mus txog rau hauv kuv lub vaj loog no lawm. Yog li ntawd kuv nyuaj siab kawg nkaus li, vim hais tias nej peb tug niam huab tais no txog txog caij twb yuav los mus sau lawm thiab, es kuv thiaj li tau hu nej los mus sib sab laj sib tham seb yuav ua li cas. Thaum no cov laus neeg uas yog cov tseem ceeb, lawv thiaj li tau hais rau huab tais nplua nuj hais tias, Huab tais, yog niam poj saub tau hais li ntawd lawm, mas tej zaum yeej muaj tseeb xwb na. Tiam sis txawm li cas los koj txhob rawm maj ntseeg thiab, koj yuav tau coj ib tug thawj tub rog neb ob leeg rov qab mus kom niam poj saub saib zoo zoo, seb puas yuav muaj tseeb tiag li ntawd. Nyob tsam ib ntsis koj cia li muab niam huab tais yau xa mus nrauj zoo, es tom qab ntawd nws cov neej cov tsa thiab tus huab tais Tuam Looj nws hnov, nws tuaj mus nrhiav tau niam huab tais yau mus nyob rau puag tom nws lub vaj loog ho tsis muaj teeb meem, tom qab ntawd koj yuav tu siab na huab tais. Vim niam huab tais yau nws yog ib tug neeg siab loj siab dav, hlub tej niam txiv laj mej pej xeem heev li. Yog hais tias koj cia li muab niam huab tais yau xa mus nrauj zoo li no, mas yuav ua rau cov niam txiv laj mej pej xeem lawv tsis txaus siab rau koj. Koj yuav tsum mus nug kom paub qhov tseeb tso. Txawm ua li cas los peb mam li sib tham nawb huab tais. Thaum cov laus neeg tau hais li no rau huab tais nplua nuj tag, huab tais nplua nuj xav xav ib pliag, huab tais nplua nuj thiaj li hais tias, Ua li ntawd, kuv mam li kom ib tug thawj tub rog wb rov qab mus nug niam poj saub es kom nws saib dua seb puas muaj tseeb li ntawd. Thaum lawv sib sab laj thiab sib tham tas li no, ces nyob rau tag kis sawv ntxov ntxov tas zog, huab tais nplua nuj thiaj li tau hais rau nws ib tug thawj tub rog uas nws ntseeg siab tshaj plaws. Nkawd mam li tawm nyob rau hauv tuam tsev loj mus rau puag tim niam poj saub. Thaum nkawd rov qab mus txog rau tid, huab tais nplua nuj thiaj li tau hais rau niam poj saub hais tias, Niam poj saub, nyob rau ob peb lub hlis dhau los mus ntawd, kuv kom koj saib txog kuv peb tug poj niam, koj tau hais tias niam loj niam nrab nkawd ob tug me nyuam mas yuav yog ob tug tsim txiaj heev, ho nyob rau ntawm kuv tus niam yau, mas nws tus me nyuam yuav yog ib tug tsis tsim txiaj thiab. Nyob rau tom ntej no yog kuv tseem cia nyob rau hauv no thiab. ces yuav ua rau kuv tej niam txiv laj mej pej xeem ploj tuag kuv lub vaj loog ntsib teeb meem. Yog li ntawd koj yuav tsum saib kom zoo zoo nawb. Yog hais tias koj tseem dag kuv, es nyob rau tom qab kuv paub, ces kuv yuav muab koj tua pov tseg thiab ntiab koj tawm nyob rau hauv vaj loog no mus. Thaum huab tais nplua nuj tau hais li no, ces ua rau niam poj saub mas poob siab nthav. Nws thiaj li xav rau hauv nws lub siab hais tias, yog kuv qhia rau huab tais kiag, ces tom qab ntawd niam huab tais hlob thiab niam huab tais nrab nkawd paub, nkawd yeej kawg muab kuv tua pov tseg tib yam nkaus. Yog li ntawd, xum tuag tag kis tsis xum tuag hnub no, ces txiav txim siab tsis qhia li ntag. Thaum no niam poj saub thiaj li hais tias, huab tais, cia kuv mam li rov qab saib kom zoo zoo dua. Ces thaum ntawd niam poj saub mam li tig mus rau sab pem ib pliag, nws mam li tig rov qab los es thiaj li hais tias, huab tais, raws li kuv saib lawm mas, koj tus niam yau yeej muaj tseeb li ntawd tiag tiag na. Nyob rau tom ntej yog hais tias koj tseem tsis muab koj tus niam yau no ntiab thiab muab coj mus nrauj zoo raws li kuv saib no, mas koj lub vaj loog yuav ntsib teeb meem loj heev li. Thaum niam poj saub tau hais li no rau huab tais nplua nuj, huab tais nplua nuj thiaj li hais tias, niam poj saub, koj saib nyaj tseeb tiag tiag lawm pob? Niam poj saub thiaj li hais tias, huab tais, kuv yog ib tug poj saub, kuv tau saib rau txhua leej txhua tus ces yeej muaj tseeb ib yam li kuv hais no xwb. Thaum no huab tais nplua nuj los kuj ntseeg ib yam li niam poj saub hais. Ces thaum ntawd huab tais nplua nuj thiab tus thawj tub rog nkawd thiaj li rov qab los mus rau pem tim tuam tsev tim no, ua rau huab tais nplua nuj mas nyuaj siab kawg nkaus li tsis pom qab yuav ua li cas, vim hais tias nws tus niam yau los nws yeej hlub kawg nkaus li. Nyob rau ntawm niam loj thiab niam nrab los nws yeej hlub, nws yeej tsis xav kom ib tug tawm nyob rau hauv vaj loog mus. Vim hais tias nws tau tshwm nyiaj tshwm txiaj mus yuav lawm, ces nws yeej tsis xav nrauj thiab muaj ib tug cais li. Thaum huab tais nplua nuj rov qab los mus txog rau hauv nws chav, huab tais nplua nuj nyuaj nyuaj siab kawg nkaus li. Huab tais nplua nuj nws thiaj li hais tias, ua cas tseem yuav muaj tej teeb meem tshwm sim zoo li no thiab, yuav ua rau kuv ntxhov siab tag npaum li no li. Koj niam, zaum no yuav ua li cas mas? Yog kuv tseem plam koj lawm thiab, es kuv yuav ua li cas? Yog hais tias kuv tsis xa koj tawm nyob rau kuv lub vaj loog no mus, es nyob rau tom qab yog hais tias muaj tseeb ib yam li niam poj saub hais, thaum ntawd ces ntshe tej niam txiv laj mej pej xeem lawv tsis huab hwm kuv, es lawv yuav tsis kam nrog kuv nyob rau vaj loog no, ntshe lawv yuav ntxub kuv heev li. Thaum huab tais nplua nuj nws xav li no, mas ua rau nws mob mob hlwb kawg nkaus. Huab tais nplua nuj rov qab tawm mus rau sab nraud, ua cas pom nws tus muam ntxawm thiab huab tais nplua nuj tus niam yau uas yog Npauj Nyiag ntawd, nkawd tab tom taug kev mus ncig ua si nyob rau puag tom tej kiab khw thaum sawv ntxov rov qab los mus txog. Thaum ntawd huab tais nplua nuj los kuj tsis pom qab yuav hais li cas, nws yeej tsis muaj peev xwm yuav los mus qhia rau nws tus poj niam uas yog Npauj Nyiag li. Ces txawm nyob los mus rau thaum yav yuav tsaus ntuj uas yog lub hnub qaij nroos rau pem tid lawm. Thaum no huab tais nplua nuj thiaj li tau hu kiag cov laus neeg thiab cov thawj tub rog rov qab los mus sib sab laj thiab sib tham dua ib zaug ntxiv seb yuav ua li cas tiag tiag. Thaum cov laus neeg thiab cov thawj tub rog los mus txhij tag, huab tais nplua nuj thiaj li tau hais rau lawv sawv daws hais tias, nyob rau tag kis no thaum sawv ntxov, thawj tub rog wb ob leeg tau rov qab mus kom niam poj saub saib dua, nws yeej hais tias muaj tseeb tiag tiag li ntawd lawm. Yog li no yuav ua li cas tiag tiag? Cov laus neeg tag nrho, seb nej yuav hais li cas? Thaum ntawd ces cov laus neeg thiaj li hais tias, huab tais, koj ib tug poj niam thiab ib txoj sia xwb, yeej pauv tsis tau cov niam txiv laj mej pej xeem txoj sia li. Yog hais tias muaj tseeb ib yam li niam poj saub tau hais lawm, ces yeej kawg muab niam huab tais yau coj mus nrauj zoo xwb. Tom qab ntawd thiaj li tsis muaj teeb meem rau tej niam txiv laj mej pej xeem thiab peb lub vaj loog ntawm no. Xav kom peb lub vaj loog ntawm no nyob nyab xeeb xwb, es thiaj li tau ua li ntawd rau niam huab tais yau. Huab tais nplua nuj thiaj li hais tias, yog li ntawd, yuav muab nws xa mus rau lub sij hawm twg, thiab yuav xa mus nyob rau qhov twg mas? Thiaj li txawm muaj ib tug laus neeg hais tias, huab tais, yog hais tias yuav xa niam huab tais mus nrauj zoo xwb, mas nyob rau hmo no thaum tsaus ntuj yuav tsum ntxias thiab coj niam huab tais mus, nyob rau thaum hmo ntuj nws thiaj li tsis paub nawb. Xa mus kom txog lawm pem nraud ib tug dej loj heev li, ces mam li hla tus dej ntawd mus rau puag tim lub tiaj suab puam loj loj thiab dav dav puag tid. Ces mus kom dhau ntawm lub tiaj suab puam ntawd mus lawm puag sab tod, kom yog hais tias thaum twg tej huab tej cua los yog hais tias tej suab puam ntawd nws txawv txav es tsis pom peb cov hneev taw tag lawm, ces thaum no niam huab tais yau nws thiaj li nrhiav tsis tau kev rov qab los mus. Thaum tus laus neeg tau hais li no rau huab tais nplua nuj tag, kuj ua rau huab tais nplua nuj nyuaj siab kawg nkaus li. Nws kuj txhawj txog nws tus me nyuam nyob rau hauv niam huab tais yau plab thiab tsis tas li no los kuj txhawj txog niam huab tais yau. Huab tais nplua nuj thiaj li hais rau cov thawj tub rog hais tias tam sim no tab tom yuav tsaus ntuj li no lawm thiab, ces txhob pub rau cov niam txiv laj mej pej xeem paub. Peb mam li xa niam huab tais yau mus, yog hais tias thaum twg peb rov qab los mus txog, es cov niam txiv laj mej pej xeem nug, ces hais rau lawv hais tias peb mus ncig nyob rau ciam dej ciam av, es ua rau niam huab tais yau ntsib teeb meem nws tau tag sim neej lawm. Qhia li no rau cov niam txiv laj mej pej xeem xwb thiaj li tsis muaj teeb meem, lawv thiaj li tsis ntxub peb sawv daws. Thaum huab tais nplua nuj tau hais li no, ces nyob rau hmo ntawd, ib tug thawj tub rog thiaj li mus txhij tau ib pab tub rog coob heev, thiab nrog rau huab tais nplua nuj, lawv yuav coj niam huab tais yau uas yog Npauj Nyiaj tawm nyob rau hauv vaj loog mus nrauj zoo nyob rau lwm qhov, nyob tsav ntsis nyob rau tom ntej mus yuav muaj teeb meem tshwm sim nyob rau vaj loog no thiab. Thaum ntawd huab tais nplua nuj mus txog rau puag tom Npauj Nyiaj chav, huab tais nplua nuj ces txhawj txhawj tas zog li. Huab tais nplua nuj thiaj li hais tias, Koj niam, nyob rau hmo no kuv yuav tawm mus hauj lwm, yog li ntawd kuv xav coj koj nrog kuv mus thiab. Ua li ntawd koj puas yuav mus mas? Huab tais nplua nuj nws lam hais li no xwb tiam sis mas zoo nkaus li nws lub siab yeej tsis kheev pes tsawg li. Npauj Nyiaj thiaj li hais tias, Huab tais, yog hais tias koj yuav mus no kuj coj Muam Ntxawm nrog peb mus thiab, vim Muam Ntxawm tau hais rau kuv hais tias nyob rau lub sij hawm yav tag los koj tau coj Muam Ntxawm mus ncig ua si nyob rau ciam dej ciam av, mas zoo nkaus li zoo nkauj thiab muaj txoj kev kaj siab kawg nkaus li, es Muam Ntxawm xav nrog peb sawv daws mus ib zaug no. Huab tais nplua nuj thiaj li hais tias, Txoj kev los kuj deb thiab, yuav mus ncig ciam dej ciam av zoo li ntawd mas yeej tsis yooj yim. Kuv xav coj koj mus nyob tsam ib ntsis lwm hnub koj los mus yug me nyuam lawm ces ntev tsis tau coj koj mus, es kuv thiaj li xav coj koj mus xwb. Thaum huab tais nplua nuj hais li no kuj ua rau Npauj Nyiaj zoo siab hais tias tawm nyob rau hauv vaj loog no mus ncig ua si mas yog ib txoj kev kaj siab kawg nkaus li. Npauj Nyiaj thiaj li hais tias, Huab tais, yog li ntawd peb yuav mus lub sij hawm twg mas? Huab tais nplua nuj thiaj li hais tias, Koj niam, peb yuav mus nyob rau hmo no nawb, vim hais tias peb yuav mus kom txog lawm puag tom peb ciam dej ciam av, mus saib peb lub vaj tua tsiaj tod mas yeej deb heev li. Yog peb Hmoob hmo no mus ces tag kis kaj ntug peb twb mus deb heev lawm. Thaum huab tais nplua nuj tau hais li no, ua rau Npauj Nyiaj zoo siab hais tias yuav tau tawm mus ncig puag tom ciam dej ciam av ntshe yuav muaj txoj kev kaj siab heev, vim hais tias nyob rau hauv vaj loog no los mus tau ntau hli no lawm tsis tau tawm mus rau sab nraud li. Huab tais nplua nuj thiaj li hais tias, Kav tsij npaj ib pliag saum no, mam li kom tub rog los mus tos koj. Huab tais nplua nuj thiaj li tawm mus rau sab nraud lawm. Ib pliag thaum tsaus ntuj kiag, cov niam txiv laj mej pej xeem nyob ntsiag tag, mas pom ob tug tub rog los mus tos Npauj Nyiaj tawm nyob rau hauv Npauj Nyiaj chav mus rau puag tom lawv cov nees. Thaum no ces lawv mam li caij nees thiab tawm nyob rau hauv vaj loog mus, ua rau cov niam txiv laj mej pej xeem lawv yeej tsis paub hais tias yog huab tais nplua nuj lawv mus dab tsi li. Thaum lawv tuaj mus tau ib hmos uas yog yav yuav kaj ntug ntawd lawm, ces lawv mam li tuaj mus txog rau puag tom tus dej. Lawv yeej tuaj ceev heev li, lawv mam li hla tus dej dhau mus rau puag sab tid, mus txog rau ntawm lub tiaj suab puam loj loj thiab dav dav, cua mas tuaj ntxiag no no kawg nkaus li. Nyob rau thaum ntawd, lub ntuj tab tom pom kev dawb vog. Nyob rau thaum no huab tais nplua nuj thiaj li tau hais rau ib co tub rog hais tias, Nej coj niam huab tais mus raws no lawm puag sab nraud, ho nyob rau ntawm kuv mam li coj ib co tub rog mus raws qhov no lawm puag nrad, es peb mus sib ntsib nyob rau puag sab nraud nawb. Thaum huab tais nplua nuj tau hais li no, nws tus poj niam uas yog Npauj Nyiaj thiaj li hais tias, Huab tais, yog ua li cas koj tsis nrog peb mus mas? Huab tais nplua nuj thiaj li hais tias, Koj niam, nej kav tsij mus qhov yiag yiag no lawm puag sab nraud xwb, koj thiaj li tsis sab sab. Kuv mus yuav coj ib co tub rog ncig no lawm puag nrad los mus rau puag sab tod seb peb lub vaj tua tsiaj zoo li cas lawm. Tiam sis thaum ntawd huab tais nplua nuj thiab nws cov tub rog twb rau tswv yim tag lawm nawb. Ces cov tub rog thiaj li tau coj Npauj Nyiaj hla kiag mus rau ntawm lub roob suab puam loj loj thiab dav dav ntawd, mus rau puag sab tod lawm. Thaum mus txog ntua rau puag tom ub, ces cov tub rog txawm nres zom zaws. Niam huab tais thiaj li tau hais rau lawv hais tias, Yog nej nres ua dab tsi mas? Ib tug thawj tub rog thiaj li hais tias, Niam huab tais, peb yuav tau nyob no tos huab tais lawv los mus txog tso peb mam li mus txuas ntxiv. Tam sim no lawv twb pom kev lawm thiab. Ces lawv txawm nyob nyob rau ntawd ib pliag zoo nkaus li yeej tsis pom huab tais nplua nuj lawv tuaj. Ces cov tub rog thiaj li tau hais rau niam huab tais hais tias, Niam huab tais, koj nqis nees, nyob tsam ntsis koj sab sab lawm thiab. Ces thaum Npauj Nyiaj nws nqis nws tus nees los mus rau hauv no lawm, ces ua cas tam sim ntawd nws tus nees cia li txawm rhia nrawm nroos rov qab mus rau puag tid. Thaum no cov tub rog thiaj li tau hais rau niam huab tais hais tias, Niam huab tais, koj nyob twj ywm rau ntawm no nawb, es peb mus raws kom tau koj tus nees rov qab los tso, nyob twj ywm rau ntawm koj ib pliag seb huab tais lawv tuaj puas txog. Cov tub rog hais tas li no ces lawv cia li txawm nplawm nees thiab nrawm nroos raws tus nees ntawd qab mus rau puag tim qub qab lawm xwb. Lub sij hawm ntawd npauj nyiag nyob nyob tau ua li cas twb ntev loo lawm, ho tsis pom huab tais nplua nuj thiab cov tub rog rov qab tuaj mus txog rau ntawm no li, ua rau npauj nyiag nyuaj nyuaj siab heev lawm lauj. Thaum no npauj nyiag thiaj li xav hais tias, ab, kav liam mas, nyob twj ywm rau ntawm no, tej zaum ib pliag saum no huab tais lawv tuaj txog lawm. Npauj nyiag nyob tos npaum li cas los zoo nkaus li ntsiag twb to lawm xwb. Saib mus rau pem tim tej ces tej roob suab puam ntsiag twb to, cua tuaj nplawm ntws lawm xwb. Npauj nyiag nws los mus rau puag tom qub qab los zoo nkaus li saib mus ces tej niag tiaj suab puam loj li loj dav li dav, nyob rau ntawm cov hneev taw uas yog lawv tuaj ntawd ces cov suab puam twb los mus npog tag, twb tsis pom hais tias cov hneev taw yuav mus li cas rau li cas, ua rau npauj nyiag tsis pom qab yuav mus. Nyob nyob ib chim uas yog lub hnub twb qaij nroos rau puag tim yuav tsaus ntuj los ua cas huab tais nplua nuj thiab cov tub rog tsis tuaj li lawm. Thaum ntawd ces kuj ua rau npauj nyiag poob siab nthav hais tias, nyob tsam ib ntsis huab tais nplua nuj lawv ntsib teeb meem li cas. Ib qho li ntawd, qhov ob tuaj ces yog huab tais nplua nuj lawv coj npauj nyiag tuaj mus nrauj zoo lawm ntag. Thaum npauj nyiag nws xav tau li no ces nws thiaj li txawm tshawb thiab nrhiav txoj hau kev rov qab los mus. Thaum npauj nyiag nrhiav kev los mus ces twb tsaus ntuj lawm, ces los mus cov tiaj suab puam ntawd zoo nkaus li loj loj thiab dav dav kawg nkaus. Los mus rau qhov twg los zoo li qhov xwb, tsis paub hais tias xyov nyob rau thaum lawv tuaj yog qhov twg li lawm. Ces npauj nyiag nrhiav nrhiav kev ib chim npauj nyiag nrhiav tsis tau lawm ces tsaus ntuj lawm. Zoo rau qhov hais tias npauj nyiag kuj npaj tau ib co khaub ncaws ntau ntau thiab. Ces thaum no npauj nyiag thiaj li txawm mus nyob rau ntawm lub hauv paus ntoo, mus zaum rau ntawd. Nyob nyob ib me chim zoj ua cas npauj nyiag cia li txawm pib mob mob plab lawm ntag. Ces pheej mob txhua txhoo li ntawd ib chim zoj ua cas ho rov qab ntsiag tsis hnov mob lawm. Nyob los mus rau tag kis sawv ntxov los yeej tsis pom huab tais nplua nuj lawv los li, yeej tsis pom muaj ib tug neeg yuav tuaj mus nrhiav npauj nyiag. Thaum ntawd kuj ua rau npauj nyiag nyuaj siab heev. Nws thiaj li xav hais tias yuav ua li cas kuv thiaj rov qab mus txog rau puag tod, nyob tsam ib ntsis huab tais lawv ho ntsib teeb meem thiab. Ces npauj nyiag thiaj li txawm ua tiag los mus nrhiav seb puas tau tej lub qab zeb, es npauj nyiag mam li los mus so rau ntawm cov qab zeb ntawd. Nyob rau thaum no ces npauj nyiag thiaj los mus tau ib tav su kev los mus raws cov roob suab puam ntawd, nrhiav tsis tau txoj ncauj ke rov qab lawm. Ces thiaj los mus txog rau puag tom ib lub qab zeb uas yog muaj ib tug me nyuam dej me me quav ntws ntshiab si pem lub qaum zeb los mus. Ua cas lub qab zeb ntawd yog lub qab zeb uas zoo zoo thiab du du kawg nkaus li. Ces npauj nyiag thiaj li txawm txiav txim siab los mus nyob rau ntawd nyob tsam ib ntsis nws mob plab nws ho tau yug me nyuam rau ntawd thiab. Ces npauj nyiag txawm los mus nyob nyob ib chim zoj ua cas hnov mob mob plab tas zog lawm. Npauj nyiag mam li thau nws cov khaub ncaws coj los mus pua rau ntawd, ces nyob nyob ib pliag npauj nyiag nws mob plab heev zuj zus tuaj lawm. Ib ntsis zoj ces nws mam li yug tau nws tus me nyuam, yog ib tug me nyuam tub uas ntxim ntxim hlub kawg nkaus li. Nyob rau hmo ntawd kuj yog ib hmo uas qaim qaim hli kawg nkaus, lub hli tab tom nrab nrab tuaj mus siab siab rau puag saud lawm. Thaum ntawd npauj nyiag mam li yug tau npauj nyiag tus tub. Npauj nyiag nws thiaj li xav hais tias ua cas huab tais koj yuav siab phem ua luaj, es koj yuav coj kuv tuaj mus nrauj zoo, los yog hais tias koj muaj teeb meem lawm, es tam sim no koj yeej tsis pom hais tias kuv nyob rau qhov twg thiab kuv txom nyem npaum li cas li los. Npauj nyiag xav tau li no ces nws quaj quaj kawg nkaus li. Tiam sis kuj muaj txoj hmoo hais tias npauj nyiag kuj tsis ua li cas. Ces nyob rau lub sij hawm thaum huab tais nplua nuj thiab cov tub rog rov qab los mus txog rau puag tom vaj loog, thaum ntawd ces lub hnub tab tom yuav poob qho. Huab tais nplua nuj lawv los mus poob plaws rau hauv vaj loog lawm. Cov niam txiv laj mej pej xeem saib saib mus ua cas tsis pom niam huab tais nrog lawv los li thiab. Cov niam txiv laj mej pej xeem thiaj li hais tias huab tais, yog ua li cas twb hais tias niam huab tais yuav nrog koj mus lawm, es ho tsis pom niam huab tais yau lawm mas? Huab tais nplua nuj thiaj li tau hais rau cov niam txiv laj mej pej xeem hais tias peb mus nyob rau zaum no muaj teeb meem loj kawg nkaus li. Niam huab tais nws ntsib teeb meem lawm es yog li no nws tau tag sim neej, peb tau muab nws tso rau puag tid lawm xwb. Ua rau cov niam txiv laj mej pej xeem mas nyuaj nyuaj siab thiab zoo nkaus li thaum huab tais nplua nuj nws hais li no poob nthav xwb, ces twb ua rau cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws tsis tshua ntseeg huab tais pes tsawg lawm. Tsis paub hais tias xyov yog muaj teeb meem dab tsi, nyob nyob ib pliag ua cas txawm pom kiag huab tais nplua nuj tus muam ntxawm los mus txog ntua rau ntawm huab tais nplua nuj es thiaj li hais tias, tij laug, twb hais tias nyab nrog neb mus no ua cas ho tsis pom nyab los mas? Huab tais nplua nuj hais tib tug ntsej muag ntshaus ntsho hais tias, me muam ntxawm, twb yog hais tias peb mus nyob rau saum no es muaj teeb meem rau nyab, nyab tau tag sim neej lawm, peb tau muab nyab tso rau puag tid lawm nawb. Tus muam ntxawm thiaj li hais tias, tij laug, ua cas koj yuav dag tag npaum li? Nej mus ncig ciam dej ciam av, Tsis ntxim neb yuav mus saib tag npaum li no os, puas yog hais tias nej muab nyab coj mus tua pov tseg xwb? Thaum tus muam ntxawm tau hais li no kuj ua rau huab tais nplua nuj nyuaj nyuaj siab tas zog, tsis pom qab yuav teb tus muam ntxawm li cas, thiaj li hais tias, Me muam ntxawm, tej teeb meem ntawm no ces yeej muaj tseeb ib yam li tij laug hais xwb. Txawm li cas los tam sim no nyab twb tau tag sim neej li ntawd lawm ces koj ua ib siab thiab nawb, tij laug lawv yeej nco koj tus nyab kawg nkaus li. Huab tais nplua nuj hais tas li no ces nws cia li nkag mus rau hauv nws chav lawm xwb. Ua rau tus muam ntxawm mas chim chim siab thiab mus npau taws hais tias yog ua li cas nws tus tij laug uas yog huab tais ntawd tseem yuav coj nws tus nyab coj mus tuag li ntawd thiab. Ho nyob rau ntawm tus niam loj thiab tus niam nrab mas nkawd zoo siab heev li hais tias huab tais nplua nuj coj tau nws tus niam yau uas yog Npauj Nyiag coj mus nrauj zoo thiab tua pov tseg lawm tiag tiag. Ua rau nkawd muaj txoj kev kaj siab heev, vim hais tias nkawd xav kom nyob rau tom ntej no nkawd ob tug tub yug tau los txawm hais tias yuav tsis tsim txiaj npaum li twg los tsuav tau los mus tuav tswj huab tais nplua nuj lub vaj loog ntawm no, tuav tswj tej nyiaj tej txiaj xwb. Nkawd ob lub hom phiaj ces yog hais tias thaum twg nkawd yug tau nkawd ob tug me nyuam los lawm, ces yuav muaj ib tug faib los mus tuav tswj huab tais nplua nuj cov nyiaj cov txiaj, ho ib tug los mus tuav tswj lub vaj loog ntawm no nyob rau thaum huab tais nplua nuj laus. Tiam sis nkawd twb tsis paub hais tias nyob rau tom ntej yuav muaj teeb meem dab tsi tshwm sim rau nkawd ob leeg. Ces txawm nyob nyob los mus rau tom qab no uas yog Npauj Nyiag, nws nyob rau pem tim lub roob suab puam ntawd. Npauj Nyiag yug tau Npauj Nyiag tus tub ua rau Npauj Nyiag sab sab thiab tshaib tshaib plab kawg nkaus. Thaum Npauj Nyiag muaj zog me ntsis lawm, ces nws mam li coj nws tus me nyuam tawm nyob rau ntawm thaj chaw ntawd mus nrhiav seb puas pom huab tais nplua nuj lawv. Nyob rau thaum ntawd Npauj Nyiag nws thiaj li coj nws tus me nyuam tub, nkawd taug kev mus tas zog los yeej tsis ntsib ib tug neeg nyob rau qhov twg li. Ces Npauj Nyiag thiab nws tus tub nkawd txawm mus mus txog rau puag tom ib lub roob hav zoov loj loj kawg nkaus li. Nyob rau hauv lub hav zoov hauv kuj muaj txiv hmab txiv ntoo pawg pes lug, muaj tej tsawb mas npog luas xwb. Npauj Nyiag mus npaum li cas los nrhiav tsis tau ib txoj ncauj kev yuav rov qab los mus rau puag tim vaj loog lawm. Nyob rau thaum no ces Npauj Nyiag thiaj li txiav txim siab hais tias txawm li cas los yuav tsum tswj txoj sia tu kom tau yus tus tub loj tso, tom qab ntawd mam li mus nrhiav seb huab tais nplua nuj lub vaj loog nyob rau qhov twg, es mam li mus nrhiav kom tau huab tais Tuam Looj lub vaj loog thiab mus nrog Npauj Nyiag niam thiab Npauj Nyiag txiv nyob lawm xwb. Thaum Npauj Nyiag nws xav tau li no, ces nws thiaj li txiav txim siab nyob rau hauv lub hav zoov ntawd. Thaum no Npauj Nyiag tshaib tshaib plab thiab tsis muaj zog, Npauj Nyiag thiaj li coj Npauj Nyiag tus tub mus nyob rau ntawm ib lub hauv paus ntoo uas yog qhuav qhuav ib tug tsab ntoo qhuav qhuav khoob ib lub qhov rau hauv. Ces nkawd thiaj li txiav txim siab nyob rau hauv lub hav zoov hauv, es Npauj Nyiag mam li mus de tej txiv hmab txiv ntoo ntawd los mus noj tuav plab tshaib xwb. Ces txawm nyob thiab nyob los mus tau ib ob lub xyoos tom qab, uas yog Npauj Nyiag thiab nws tus tub nkawd twb nyob swm rau hauv lub hav zoov hauv lawm. Thaum no Npauj Nyiag tus tub tab tom muaj hnub nyoog li 2 lub xyoos ntau, uas yog txawj txawj hais lus thiab txawj txawj mus kev tas zog lawm. Ces nyob muaj ib hnub Npauj Nyiag tau mus yos txiv hmab txiv ntoo los mus rau nkawd noj. Ces Npauj Nyiag nws tus tub thiaj li txawm taug kev tuaj mus raws Npauj Nyiag qab no, ua cas nws txawm tuaj mus yuam kev rau puag tom ib sab pob tsuas tob tob kawg nkaus li. Thaum Npauj Nyiag tus tub mus txog rau tod ces ua cas nws ntsia ntsia mus rau tom ntej, zoo nkaus li txawm pom ib tug neeg hnav ce khaub ncaws ci ci txaus txaus ntshai kawg nkaus, thiaj li ua rau Npauj Nyiag tus tub quaj nrov nrov kawg nkaus li. Thaum no ces Npauj Nyiag mam li hnov dheev, es nws khiav los mus ti nkaus rau puag tom no ua cas tsis pom nws tus tub lawm, hnov zoo nkaus li quaj nrov nrov puag tom taw tsua tuaj. Npauj Nyiag thiaj li khiav nrawm nroos mus txog ntua rau puag tod ua cas pom nws tus tub mas quaj thiab taw tes tas zog rau puag tom taw tsua puag tod. Npauj Nyiag thiaj li hais tias, Me tub, muaj dab tsi ua cas koj ho quaj mas, thiab koj ho tuaj rau ntawm no? Ces Npauj Nyiag tus tub thiaj li taw taw tes hais tias, Tus dab tsi nyob rau tod txaus txaus ntshai. Npauj Nyiag saib mus ua cas tsis pom dab tsi li thiab. Ces Npauj Nyiag thiaj li txawm muab kiag nws tus tub coj kiag, es nkawd rov qab los mus rau puag tom no lawm. Ces Npauj Nyiag nkawd ob niam tub lam nyob thiab lam noj li ntawd rau hauv lub hav zoov ntawd, nrhiav noj nrhiav haus swm nyob rau hauv tej hav zoov. Txawm yuav mus ncig rau puag pem tej kaum roob kaum hav los yeej tsis muaj teeb meem dab tsi rau Npauj Nyiag nkawd ob niam tub li. Twb nyob los mus tau ntau xyoo tom qab no, huab tais nplua nuj thiab nrog rau tus niam loj niam nrab, lawv yeej xav hais tias Npauj Nyiag nws yuav tsum tuag lawm, es thiaj li tsis pom nws los mus nrhiav tau lawv lub vaj loog. Thaum ntawd Npauj Nyiag tus tub tab tom muaj hnub nyoog 11 mus rau 12 lub xyoos, Npauj Nyiag twb tsis tau tis ib lub npe rau li. Npauj Nyiag thiaj li xav hais tias nws yuav tsum tis ib lub npe kom zoo rau nws tus tub. Ces txawm nyob los mus muaj ib hnub Npauj Nyiag thiaj li tau hais rau Npauj Nyiag tus tub hais tias, Me tub, tam sim no koj twb loj lawm, Tsis tas li ntawd kuv los kuj tsis tau tis ib lub npe kom zoo rau koj li. Yog li ntawd kuv yuav xaiv ib lub npe rau koj, koj txhob xav li cas nawb. Npauj Nyiaj tus tub thiaj li hais tias, kuv niam, txawm hais tias wb yuav nyob rau hav zoov hav tsuag li no xwb los kuv yeej zoo siab, tsuas muaj koj nrog kuv nyob xwb os kuv niam. Kuv mam li nrhiav rau koj noj koj haus. Yog hais tias thaum twg kuv loj tiav txiv lawm, kuv mam li ua tus tiv thaiv koj tsis pub koj ntsib teeb meem. Es koj yuav muab kuv lub npe tis hu li cas mas? Npauj Nyiaj xav xav ib pliag, ces nws thiaj li xav hais tias nyob rau thaum nws yug tau nws tus tub ntawd, ces yog ib hmo uas qaim qaim hli thiab lub hli nra nra kawg nkaus. Npauj Nyiaj thiaj li hais tias, me tub, kuv muab koj lub npe tis hu hais tias Nraug Hli no nawb, ua li ntawd koj puas nyiam mas? Npauj Nyiaj tus tub thiaj li hais tias, kuv niam, kuv zoo siab uas koj muab tau lub npe no rau kuv. Ces txij li thaum ntawd los mus Npauj Nyiaj tus tub nws thiaj li pib mus nrhiav noj nrhiav haus nyob rau hauv tej hav zoov hav tsuag thiab mus nrhiav nyob rau pem tom tej kwj deg kwj ha los mus rau Npauj Nyiaj nkawd noj. Npauj Nyiaj tus tub Nraug Hli ntawd, nws yeej tsis pub Npauj Nyiaj yuav mus ua tej yam hauj lwm hnyav li lawm. Nkawd thiaj li nyob rau hauv lub hav zoov ntawd los mus tau ntau xyoo, yeej tsis muaj neeg paub hais tias xyov nkawd puas muaj txoj sia nyob lawm. Ces nyob nyob los mus rau tom qab no, huab tais nplua nuj tus muam ntxawm loj hlob tuaj mus nto nkauj, yog ib tug ntxhais uas zoo zoo nkauj kawg nkaus li, muaj hnub nyoog li 21 mus rau 22 lub xyoo ntawd. Tab tom yog ib tug ntxhais uas tiav tiav hluas nkauj, zoo zoo nkauj kawg nkaus. Thaum no ces txhua leej txhua tus yeej cav ntshoo nrooj hais tias huab tais nplua nuj tus muam mas yog ib tug uas zoo nkauj heev li. Nyob rau thaum ntawd huab tais nplua nuj ob tug tub uas yog niam loj thiab niam nrab, nkawd ob tug tub ntawd ces huab tais nplua nuj muab tis lub npe hu hais tias Tub Zeb thiab Tub Tsua no. Ces txawm nyob los mus muaj ib xyoos, muaj ib tug huab tais nyav, nws hnov hais tias huab tais nplua nuj nws muaj ib tug muam zoo nkauj heev li. Huab tais nyav xav tau mus ua nws ib tug niam yau, ces thaum ntawd huab tais nyav nws thiaj li coj nws ib co tub rog tuaj mus tau ntau hnub, lawv tuaj mus txog rau ntawm huab tais nplua nuj lub vaj loog. Thaum tuaj mus poob plaws rau hauv, huab tais nyav lawv cov tub rog mas yog ib co uas txaus txaus ntshai thiab loj loj siab siab kawg nkaus li, kuj ua rau huab tais nplua nuj cov niam txiv laj mej pej xeem mas lawv ntshai heev. Ces thaum ntawd huab tais nplua nuj cov tub rog thiaj li tau mus hais rau huab tais nyav lawv hais tias, nej tuaj mus dab tsi rau hauv peb lub vaj loog no? Huab tais nyav thiaj li tau hais rau huab tais nplua nuj ib tug thawj tub rog hais tias, qhov peb tuaj rau ntawm no mas hnov hais tias tus huab tais nyob rau hauv no nws muaj ib tug muam mas zoo nkauj thiab ntxim ua nyab kawg nkaus li. Yog li ntawd xav tuaj mus nrog nws tham seb nws puas yuav kam nws tus muam rau kuv no. Tus thawj tub rog thiaj li hais tias, tsis tau, peb tsis paub hais tias nej nyob rau qhov twg tuaj ua cas nej yuav txawv tag npaum. Yog li ntawd nej yuav tsum qhia nej qhov chaw nyob rau peb, seb nej nyob rau qhov twg tiag peb mam li tso nej nkag los rau hauv no. Thaum ntawd huab tais nyav thiaj li hais tias, peb xav nrog nej tus huab tais tham, yog hais tias tsis li ntawd ces peb yuav nrhiav teeb meem rau nej ntag. Thaum no huab tais nplua nuj mam li tuaj mus txog ntua, huab tais nplua nuj thiaj li hais tias, yog muaj teeb meem dab tsi? Thaum no huab tais nplua nuj saib mus rau sab nraud ua cas ib pab tub rog coob coob thiab txawv txawv loj loj siab siab kawg li. Muaj ib tug mas ntxim yog ib tug huab tais lawm ntag. Huab tais nplua nuj mam li ua tib zoo saib, ces yog huab tais nyav. Thaum ntawd huab tais nplua nuj thiaj li hais tias, ub, huab tais nyav, yog koj los sav, caw los mus rau hauv no tso, muaj dab tsi peb mam li sib tham. Thaum ntawd kuj ua rau huab tais nyav zoo siab, lawv mam li nkag zom zaws los mus txog ntua rau hauv huab tais nplua nuj lub vaj loog hauv no. Huab tais nplua nuj thiaj li tau hais rau nws cov niam txiv laj mej pej xeem thiab cov tub rog hais tias, sawv daws txhob ntaus nrov thiab ua tej yam txawv txav, nyob tsam ib ntsis tus huab tais nyav no nws lam tsis txaus siab rau sawv daws. Ces thaum ntawd huab tais nplua nuj thiaj li coj kiag huab tais nyav mus txog ntua rau puag tod. Huab tais nplua nuj chav sab laj, huab tais nplua nuj thiaj li hais tias, huab tais nyav, qhov koj tuaj rau ntawm no yog muaj teeb meem dab tsi tiag? Huab tais nyav thiaj li hais tias, qhov kuv tuaj rau ntawm no mas, kuv hnov xov hais tias koj tus muam ntxawm zoo nkauj heev li, yog li kuv xav tuaj mus yuav mus ua kuv poj niam no. Huab tais nplua nuj thiaj li hais tias, huab tais nyav, koj twb muaj poj niam me nyuam tag lawm, ua cas koj tseem yuav tuaj mus yuav kuv tus muam thiab mas? Huab tais nyav thiaj li hais tias, txawm koj kam thiab tsis kam los kuv yuav tsum tau yuav xwb xwb li. Yog li ntawd koj tus muam nyob rau qhov twg? Thaum no huab tais nplua nuj tsis pom qab yuav ua li cas, nyob tsam ib ntsis huab tais nplua nuj nws tsis kam, ces huab tais nyav yuav txhij nws cov tub rog los mus tsim teeb meem rau hauv vaj loog no thiab. Nyob rau thaum ntawd huab tais nplua nuj thiaj li tso kiag tus thawj tub rog mus hais tau nws tus muam ntxawm los mus txog. Thaum tus muam ntxawm los mus ti nkaus rau ntawm huab tais nplua nuj chav, es tus huab tais nyav saib mus ua cas yog ib tug mas zoo nkauj kawg nkaus li, ua rau huab tais nyav ces luag ntxhi thiab hauv siab mas dhia pig poog txaus siab heev li rau huab tais nplua nuj tus muam ntxawm. Thaum huab tais nplua nuj tus muam ntxawm los mus txog ntua nws thiaj li hais tias, tij laug, yog muaj teeb meem dab tsi tiag? Huab tais nplua nuj thiaj li hais tias, muam ntxawm, tam sim no muaj teeb meem loj lawm nawb. Yog li ntawd koj yuav tau pab daws tej teeb meem ntawm no thiab. Tus muam ntxawm thiaj li hais tias, yog li ntawd muaj dab tsi tiag mas? Tus huab tais nyav thiaj li hais tias, o, koj ces txawm yog tus huab tais no nws tus muam ntag puas yog? Zoo nkauj kawg nkaus li. Kuv xav hais tias kuv tuaj nyob rau saum no, kuv yuav tuaj mus thov yuav koj no. Huab tais nplua nuj tus muam ntxawm thiaj li hais tias, koj yog ib tug neeg laus muaj poj muaj sev tag li koj lawm, es tseem yuav tuaj mus thov yuav kuv thiab no los? Huab tais nyav luag luag tas, huab tais nyav thiaj li hais tias, hais txog ntawm kuv poj niam tau tag sim neej lawm, yog li ntawd tam sim no kuv tab tom nrhiav ib tug poj niam mus tuav tswj kuv lub meej mom ntag. Yog li kuv txaus siab thiab nyiam koj lawm, vim kuv hnov txog koj lub moo mas hais tias koj zoo nkauj heev li. Kuv xav tuaj mus saib koj, tiam sis koj yeej zoo nkauj raws kiag li koj lub koob lub npe uas sawv daws cav cav lawm ntag, kuv txaus siab heev li. Huab tais nplua nuj tus muam ntxawm thiaj li hais tias, hais txog ntawm koj thiab kuv wb sib txawv deb heev, kuv yuav tsis kam yuav koj nawb. Huab tais nyav thiaj li hais tias, seb koj yuav xaiv qhov twg? Yog hais tias koj tsis kam yuav kuv, ces kuv yuav kom kuv cov tub rog tsim teeb meem nyob rau hauv lub vaj loog no kom puas ntsoog kom tas. Ho yog hais tias koj kam yuav kuv lawm, ces kuv cia li coj koj tawm zoo zoo mus xwb, yuav tsis tsim teeb meem rau lub vaj loog ntawm no. Yog li ntawd koj xav li cas xwb? Thaum no ces ua rau huab tais nplua nuj tus muam ntxawm tsis pom qab yuav ua li cas. Nyob rau ntawm huab tais nplua nuj nws hnov li no xwb ces twb ua rau nws ceeb thiab ntshai tag. Huab tais nplua nuj tus muam ntxawm xav xav ib pliag, nws thiaj li hais tias, tau kawg los mas, kuv mam li yuav koj. Tiam sis nco qab ntsoov hais tias nyob rau tag kis wb yuav tsum sib tw tso. Yog hais tias koj yeej kuv lawm ces kuv mam li mus ua koj tus poj niam kiag. Ho yog tias kuv yeej koj ces koj cia li tawm zoo zoo nyob rau hauv vaj loog no mus xwb. Ua li ntawd koj puas nyiam mas? Huab tais nyav thiaj li hais tias, tau kawg, kuv txaus siab thiab nyiam heev li. Nyob rau tag kis mam li txais tos koj los mus nrog kuv sib tw. Thaum no huab tais nyav nws mam li tawm rov qab mus rau sab nraud lawm. Huab tais nplua nuj thiaj li hais rau nws tus muam ntxawm hais tias, muam ntxawm, koj twb tsis paub ib yam dab tsi li, koj yuav ua li cas mus twv yeej nws mas? Huab tais nplua nuj tus muam ntxawm thiaj li hais tias, tij laug, tam sim no yog hais tias kuv tsis nrog nws sib tw li no es kuv tsis kam yuav nws, ces yeej kawg tsim teeb meem rau hauv peb lub vaj loog no xwb. Ho yog hais tias kuv yuav nws los kuv yeej tsis txaus siab, yuav tsum nrog nws sib tw kom txog qhov kawg tso. Txog thaum kawg yog hais tias kuv swb lawm, ces kuv tuaj yeem mus ua nws tus poj niam, txhawm rau peb lub vaj loog ntawm no tsis pub ntsib teeb meem. Ces txawm nyob los mus rau tag kis sawv ntxov, tej niam txiv laj mej pej xeem tej tub rog tuaj mus coob coob tas zog, yuav tuaj mus saib huab tais nplua nuj tus muam ntxawm thiab nrog rau huab tais nyav nkawd los mus sib tw ntag. Thaum no huab tais nyav thiaj li tau hais rau huab tais nplua nuj tus muam ntxawm hais tias, koj yuav kom wb sib tw no es koj nyiam sib tw hom dab tsi tiag? Thaum no tus muam ntxawm thiaj li hais rau huab tais nyav hais tias, tam sim no kuv xav kom koj thiab kuv wb los mus sawv kom sib nrug deb li ntawm plaub tsib daj, es kuv yuav muab ib co txiv tuaj mus rau wb txais. Yog hais tias kuv cuam los mus rau koj peb lub, yog hais tias koj txais tsis tau ces txhais tau tias koj swb kuv lawm. Ho koj cuam tuaj rau kuv es kuv txais tsis tau ces txhais tau tias kuv swb. Ua li ntawd koj puas nyiam mas? Thaum ntawd huab tais nyav luag luag tas, huab tais nyav thiaj li hais tias, kuv txaus siab thiab kuv nyiam heev li. Txawm yog hais tias hom twg los tsuav kuv tw nrog tau rau koj, es kuv tau koj mus nrog kuv nyob xwb, kuv txaus siab ntag. Huab tais nplua nuj tus muam ntxawm thiaj li hais kiag rau ob peb tug ntxhais txib kom lawv nqa cov txiv los mus, nqa tau peb lub txiv. Thaum no huab tais nplua nuj tus muam ntxawm twb kom cov ntxhais txib muab cov txiv ntawd pleev roj nplua nplua tas zog kom huab tais nyav txais txhob laib. Tiam sis thaum no huab tais nyav nws yeej yog ib tug neeg tshaj li thiab muaj peev xwm muaj txuj ci siab heev. Ces thaum ntawd huab tais nplua nuj tus muam ntxawm thiaj li txawm txawb kiag lub txiv ntawd tib teb mus rau puag tod ua cas huab tais nyav txais nkaus xwb, yeej tsis nplua li. Nyob rau thaum huab tais nplua nuj tus muam ntxawm coj los mus sim rau cov tub rog thiab cov neeg mas lawv yeej txais tsis tau. Ua cas thaum txawb mus rau huab tais nyav, ces huab tais nyav txais nkaus xwb. Txawb tag nrho peb lub mus los zoo nkaus li huab tais nyav yeej txais tau tag nrho. Ua rau huab tais nplua nuj tus muam ntxawm poob siab nthav hais tias nyob rau zaum no ces ntshe yus yeej kawg swb lawm xwb lauj. Huab tais nyav nws mam li muab peb lub txiv ntawd coj los mus saib saib tag, nws mam li cuam kiag puag tod tuaj mus, tiam sis mas nws cuam maj mam xwb. Tuaj mus txog ntua rau ntawm huab tais nplua nuj tus muam ntxawm ua cas nws txais nkaus tau lawm, tiam sis kub kub tas zog, ces nws cia li muab ua ntia tseg rau hauv lawm. Ua rau huab tais nplua nuj thiab tej niam txiv laj mej pej xeem ces poob siab tag. Ho nyob rau ntawm huab tais nyav thiab huab tais nyav cov tub rog mas luag nrov nrov kawg nkaus li. Huab Huab tais Nyav cuam tag nrho peb lub txiv ntawd los mus rau huab tais nplua nuj tus muam ntxawm los ua cas nws txais tau ces kub kub nws ua poob tag li. Thaum ntawd huab tais Nyav thiaj li hais tias, tam sim no koj swb kuv lawm ces koj cia li nrog kuv mus xwb. Huab tais Nyav los mus tuav kiag huab tais nplua nuj tus muam ntxawm tes es rub rhe los mus. Huab tais nplua nuj thiaj li hais tias, huab tais Nyav, tsis tau, koj yuav coj kuv tus muam ntxawm mus li no xwb, koj tsis tau ua ib pluag rau kuv noj, tsis tau ua tshoob ua kos raws li txoj kev txoj cai, kuv yuav tsis txaus siab tso kuv tus muam nrog koj mus. Yog hais tias koj yuav yuav tiag, yuav tsum ua tshoob ua kos raws li txoj kev txoj cai tso. Huab tais Nyav tsis quav ntsej, huab tais Nyav thiaj li hais tias, qhov no koj tus muam txaus siab thiab tuaj yeem lawm, nws twb swb kuv lawm ne, kuv yuav tsum ua raws li nws txoj kev cog lus rau kuv xwb. Tam sim no txawm koj yuav hais li cas los kuv yuav coj koj tus muam mus tam sim no lawm, vim hais tias txog kuv lub caij lub nyoog lawm na. Thaum huab tais Nyav tau hais tawv qhawv li no ces coj kiag huab tais nplua nuj tus muam ntxawm mus lawm xwb, kuj ua rau huab tais nplua nuj mas npau npau taws tas zog li. Nws thiaj li xav hais tias muaj ib hnub twg yog hais tias nws ob tug tub loj hlob tuaj mus lawm, nws mam li kom nws ob tug tub mus coj kom tau nws tus muam ntxawm rov qab los, thiab mus ntaus tsov ntaus rog nrog rau tus huab tais Nyav ntawd ntag. Es yog li no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nkauj muam phooj ywg nrog rau ib tsoom mloog sawv daws, nyob li ntu ntawm no ces kuv muab tham los mus cheem tseg li no tso. Es nyob rau lub sij hawm tshiab tom ntej no kuv mam li ho nrhiav lub ntsiab lus kom zoo lom zem zoo mloog coj los tham txuas ntxiv rau peb sawv daws tau mloog tsim kev lom zem dua. Txawm ho yog yuav muab tham tau li cas los vam thiab cia siab hais tias yuav tsim tau txoj kev lom zem tsis ntau los tsawg rau peb sawv daws tau mloog lawm. Es thaum nej sawv daws mloog tag thov sawv daws ho txhob muab ntaus nqi dab tsi thiab. Nyob rau thaum kawg no thov foom ib lo lus zoo rau kuv cov phooj ywg, cov niam cov txiv txhua txhua leej txhua tus kom nej sawv daws tau ntsib thiab tau txais txoj kev noj qab nyob zoo, muaj txoj kev lom zem xauv npo thaum pib los mus txog thaum xaus no xwb thiab. Peb mam li rov npaj siab npaj ntsws los mus mloog ntu txuas ntxiv tom ntej no. Thov sawv daws nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua. Ua tsaug ntau.